भी नहीं सुना है। देखो हम लोग के लिए, हम लोग लोगों के लिए धमकी दे रहा है, धमकी देकर बात कर रहा है। देखो बात करो। देखो सब चालू कर रहा है, हम लोग का बात भी नहीं सुना है। वीडियो पूरा देखे और मेरे से कांटेक्ट करने की कोशिश करे। बुकागरा सिर्फ हम आपकी उम्मीद में और आपकी इंतजार में हैं। आप ही हमें इंसाफ दिला सकते हैं। बुकागरा कृपया मेरी पूरी वीडियो देख के कृपया हमारी मदद कर लेना। बुकागरा Naji damsora ne edisi area tong rok bahir klaijik asu thakla buskango telemra phanung mano khwai phanung mano tam giren tong ba naini di opu bakra obono teitam statement dikha bo english statement niman no ang kopro bai sarai sarai saikna nai ndrok video no paisuk jaro nai tong di naidi bum bagra tam statement dikha damsora ni kana o tong nai khoroksa kamio IGL ni bororok bai baksa khoroksa sarkar ni bororok bai baksa chini kwrui kamio thangnai bororokni thani kwbangma email tei call mankha ani hamjakma choba khlainai rok chwng tapokdi chini puila tei mungsa samung wngkha basawi lukurokni kokno mwthangnani kamio thangui injustice ni against no basaidi tei raidani haike kahamke procedures khlaiui bororokno jwngjal wngui tongkha de hinui naidi okay apel o kok apilia phia order si nini borok ni bagui basana bagui nang damsora ni borok ungna nangya obubagra statement ni hoide obono saka naidi sini tibrasan bagui je sapanang tu no Stefano ko non Stefan thangdo jodi edisi area ni borok tabuk damsora reklai tongke o teisa o telemra phanang mano khwai phanang mano aboni bagui thangui borok no damsora ni borok simia joto state ni borok no thangui borok no subaidi eba asol procedures khlaiui naidi seri naidi abono bubagra saklaikya hingke tini no video asakno hambai।